Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнчи журналистика уйрӑмӗнчен вӗренсе тухнӑ студентсене диплом парса чысларӗҫ. Пӗрремӗш хут ҫак ӗҫ-пуҫ университетри аудиторире мар, пирӗн телерадиокомпанире иртрӗ. 42 ҫамрӑк аслӑ пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен документ илчӗ. Ӗнерхи студентсене хаҫат-журнал, телевиденипе радио редакцийӗсенче диплом парас ӗҫе малашне йӑлана кӗртес тӗллевлӗ. Ҫапла ҫамрӑксем журналистика тытӑмӗнчи специалистсемпе, вӗсен ӗҫӗпе паллашӗҫ. Пӗлтерӗшлӗ документа мӗнле алла илнине нумайлӑха асра тытӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсене пурнӑҫри ҫак паллӑ пулӑмпа массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем саламларӗҫ, ӑнӑҫу сунчӗҫ, хӑйсен журналистикӑри пӗрремӗш утӑмӗсем пирки каласа пачӗҫ. Полина Владимирова аслӑ пӗлӳ илни пирки калакан иккӗмӗш диплома тивӗҫрӗ. Унччен 37 ҫул культура тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан хӑйӗн тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртес тенӗ. Журналиста вӗренме кайнӑ. Паянхи кун Полина радиора кӑларӑмсем хатӗрлет. Килте ларас мар тесе, малалла талпӑнас, мӗн те пулсан интереслӗрех пурӑнас тесе вӗренме кӗрес терӗм. Журналистика, паллах, журналистика мана мӗн ачаран питӗ ҫав тери килӗшнӗ, туртӑннӑ эп ун патне. Вӑл вӑхӑтра мана аслӑ аппасем каларӗҫ. Вӑл питӗ йывӑр професси, сана йывӑр пулать, ан кай-ха терӗҫ. Кунта радиопа та ӗҫлеме пӗлес пать, телевиденире те калаҫма пӗлес пать, материал та тупма пӗлес пать. Нумай енлӗ. Пулас журналистсен вӗреннӗ чухнех хӑйсене тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче тӗрӗслеме май пулнӑ. Расписанипе кашни эрнере ҫакна валли ятарласа пӗр кун уйӑрнӑ. Алена Алексеева телевиденипе пурнӑҫне ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗ. Пӗр вӑхӑт тӗрлӗ сюжет кӑларӑм хатӗрленӗ. Сӑмах май, ӑна телевиденире ертсе пыракансемпе корреспондентсем хавхалантарнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне маншӑн, конечно же, тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ пӗрремӗш канал журналисчӗсем мана Екатерина Андреева питӗ килӗшетчӗ. Кайран вара факультет журналистикине вӗренме пырсассӑн маншӑн тӗслӗх уже пирӗн Чӑваш Республикинчи журналистсем те тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Чи мана килӗшекенни эпӗ унӑн ӗҫӗсем ҫине яланах пӑхса ҫавӑн пек тӑма тӑрӑшнӑ. Вӑл Ольга Григорьевна Петрова. ГТРК Чӑвашӗнче ӗҫленӗ пулнӑ вӑл, анчах та халь вӑл тухса кайнӑ. Алена видеопа ӗҫлеме кӑмӑллать. Паянхи куна вӑл чуна ҫывӑх ӗҫ тупнӑ ӗнтӗ. Чӑваш кинора режиссер-сценаристра тӑрӑшать. Телевиденинче вӑл яланах практика тухнӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа танлаштарсан ӗҫ ман ытлах улшӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ видеороликсем валли сценарисем ҫыратӑп та и монтажерпа пӗрле ҫавна видеоролик йӗркелетӗп. Эльвирӑпа Диана Ивановӑсем пӗртӑвансем. Пӗри тепринчен ҫулталӑк ҫурӑ аслӑрах. Шкулта пӗр класра ӑс пухнӑ, журналиста та пӗрле вӗренсе тухнӑ. Паллӑ, ӑнӑҫлӑ журналист пулас тесен ялан вӑр-вар пулмалла, пӗрмай ӗҫлемелле тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Паянхи куна хӗрсем хӑйсен ӑсталӑхне радиора туптаҫҫӗ. Журналистика ӗҫӗ вӑл ҫав тери питӗ интереслӗ. Мӗншӗн тесессӗн мӗн тӗрлӗ кӑна интереслӗ ҫынсемпе кӑна тӗл пулма пулмасть-ши, паллашма пулмасть-ши, ҫав тӗрлӗ тӗрлӗ ҫӗршывсене, тӗрлӗ вырӑнсене кайса курма пулать. Тунсӑх туйӑмӗ пур, вӗҫленчӗ тесе. Анчах та халӗ мӗнле вӗҫленмест, малалла пуҫланать, малалла талпӑнмалла. Диплом илекенсенчен чылайӑшӗ интернетри сайтсем валли статьясем ҫыраҫҫӗ. Журналистика тытӑмӗнче кулленех ӗҫ тупӑнса тӑрать. Сӑмах май, вӗренсе пӗтерекенсен 80 проценчӗ суйласа илнӗ профессипе ӗҫе вырнаҫать. Специальноҫе спортсменсем юратни вӑл савӑнтарать. Чӑнах та, вӗсем Шупашкарта ӳснисем те пур, республикӑра школ пӗтернисем те пур. Тӗслӗхрен, Лана Прусакова универсиада чемпионки. Вӑл Раҫҫей командин составӗнче малашне те ӳсӗмсем тӑвасса эпир шанатпӑр. Халь абитуриентсем хушшинче те спорт мастерӗсем пур. Тӗслӗхрен, тӗнче чемпионки Ангелина Гордеева. Вӑл 47-мӗш шкул пӗтернӗ. Вот вӗренме кӗме палӑртнӑ пирӗн пата. Пурӗ 42 студент алла диплом илчӗ. Вӗсен йышӗнче Пушкӑрт, Тутар Республикисенчи, Самар облаҫӗнчи ҫамрӑксем те пулчӗҫ. Кашни хӑйӗн тӑван тӑрӑхне кайса ӗҫлес тӗллевлӗ. 11 ҫамрӑк хӗрлӗ диплома тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.